Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos de nuevo a este su canal de reparaciones. El día de hoy vamos a reparar una bocina de un amigo que ya no carga, ya lo que es la entrada, ya literal ya no enciende. Ahí como pueden ver está apagado, aquí está encendido y pues ya no enciende. Eso se debe a que lo que es la entrada de la corriente, que es como un cable de cargador, ya tiene falseo, ya por el tiempo ya está muy desgastado. Entonces, lo que vamos a hacer es ponerle un cable directo. Esta es una falla común. Como pueden ver, ahí ya no enciende. Abajo del display tenemos la perilla que dice volumen power. Y es la que enciende el equipo y le da volumen. Entonces ya no carga, ya no enciende. Si tu bocina no enciende o tuvo falseo a la hora de conectar el cargador, haciendo eso lo vas a reparar. Hay dos formas de hacerlo. Una es soldando un cable y la otra es más sencilla. Vamos a hacer la más sencilla para que ustedes puedan eh, reparar sus propias bocinas, ¿ok? Esto no importa el tamaño, puede ser una bocina grande, esta es una bocina pequeña, pero de igual manera puede ser la bocina grande o cualquier otra marca, ¿ok? Lo primero que vamos a hacer es retirar los 6 tornillos que tiene la tapa de aquí atrás. Esto es muy fácil, amigos. Cualquier persona lo puede hacer. No necesitamos muchas cosas, simplemente es algo sencillo. De esta forma que la vamos a hacer, no necesitamos soldar nada, simplemente es algo muy sencillo. Listo, retiramos lo que es la tarjeta. Y aquí solo vamos a trabajar con lo que son los cables de la batería o de la pila, como la conozcan, que es esta, la azul. Si se dan cuenta tiene dos cables, es uno negro y uno rojo. ¿Okay? No siempre lo trae pegado aquí, a veces lo trae por otro lado, igual adentro, pero solo es cuestión de identificarla, buscar los cables que salen de la batería y los vamos a pelar un poco. No es necesario cortar el cable. Ahí como pueden ver ya se peló este. De la misma forma vamos a pelar el cable rojo. Ok, ahí ya están pelados. Como ustedes pueden ver no los corté, simplemente los pelé. Lo siguiente que necesitamos es un cable de datos para poder dejárselo fijo. Uno que tenga entrada de USB. Ok, aquí como pueden ver solo es el cable. Aquí tiene varias salidas, pero estas no funcionan. Entonces lo que a nosotros nos interesa es el que tenga la entrada de USB. Lo voy a cortar. Aquí ya lo cortamos y vamos a pelar un poco lo que es el cable. Hay que hacerlo con cuidado porque al parecer se está rompiendo. Vemos que el forro es el que no nos deja. Vamos a sacar el forro. Ahora sí. Este cable nos está trayendo simplemente dos cables, blanco y rojo, ¿ok?
Entonces lo que vamos a hacer es ponerle un cable de cada lado, rojo con rojo y blanco con el negro. En otros casos que ustedes corten algún cable que tengan con la entrada del USB, puede ser que traiga más cables, puede ser que traiga 3, 4, 5 cables. No hay ningún problema, simplemente tienen que identificar, ya sea por color, puede ser rojo y negro o blanco y negro. Simplemente ustedes le van buscando. La otra forma de saber cuáles son los cables es con una pequeña bocinita que ustedes tengan a la mano, cualquier tipo de bocina. ¿Sí? Aquí no hay pierde, pero si tu cable trajo más cables pequeños, entonces tienes que buscar cuál es positivo y negativo. ¿Ok? Aquí tengo un cargador que es de cubito, simplemente para conectar lo que es el USB. Ya lo conecté a la corriente. Y aquí tengo una pequeña bocinita. Entonces, si no tenemos ningún probador así, podemos revisar si el cable sirve. Como ustedes pueden ver, a la hora de que yo pego lo que son los... Suena la bocina. Eso me indica que aquí tengo la corriente, que es la que vamos a poner. ¿Correcto? Entonces, así de esta forma, con una pequeña bocina, ustedes pueden identificar cuáles son los cables que llevan corriente. Si les trae más cables acá. Si les trae solo dos, genial, no hay ningún problema. En dado caso que el cable que estamos conectando aquí lo conectemos al revés, no va a pasar nada, simplemente no va a encender. Lo podemos girar de nuevo y ya debería de encender. ¿Ok? Vamos a ver aquí la perilla que se encuentra abajo del display, donde dice volumen power, es la que nos enciende. Ahí todavía nos encendió un poquito. Me parece que al conectarlo, pero lo vamos a poner. Aún tiene un poquito de batería. Ahí nos está marcando que ya se va a apagar porque no tiene batería. Y simplemente ahí ya se apagó. Eso es porque ya no tiene batería. ¿Ok? Lo vuelvo a encender y ya no enciende. Era el último poquito que le quedaba. Está apagado, encendido y no hace nada. ¿Ok? Ahora vamos a conectar los cables. Rojo con rojo. Y el blanco lo estoy conectando con el negro. ¿Ok? Si el equipo no enciende de esta forma, simplemente hay que cambiar los cables. La voy a encender. Y ahí vemos que ya encendió. Voy a ponerlo. Prácticamente se prepara. Nos marca pila llena porque estamos alimentando lo que es la batería. De esta forma vamos a estar cargando la batería y también vamos a estar alimentando la tarjeta para que encienda. Muchas gracias. Ahí tenemos el radio y el equipo ya no se apaga. Información de lo que ocurre en esta ¿Correcto? parte del estado de Yucatán. Bueno, pues muy bien. con una Okay, ahí como pueden ver ya prácticamente nosotros ya reparamos esto. No necesita soldar ni nada. De la misma forma pueden soldar lo que son los cablecitos al positivo y negativo de la entrada. Pero pues esto es mucho más simple. Ok, de esta forma acuérdense que lo estamos conectando en la batería. El color simplemente por la lógica nos tenemos que basar. Dado caso que no sea, no pasa nada. Simplemente los viramos y con eso debe funcionar perfectamente. Aquí en este caso pues yo el cable los voy a desconectar ahorita. Voy a quitar uno de los tornillos que agarran la base de la batería para poder meter el cable por esa parte, para que no me perjudique en ningún otro lado. ¿Ok? Bueno amigos, espero que les haya gustado este video, que les sirva, que les sea útil.
Si tienen alguna duda, escuelas del municipio. pueden dejar sus comentarios y trataremos de contestarle lo más posible. Si les gustó el video, suscríbanse a este canal. Vamos a seguir subiendo más tutoriales de reparaciones. Y si les gustó, pues denle like al video. Gracias a todos, saludos.